A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal madmadatu wal istinsyaqu, li'annahu sallallahu alaihi wasallam fa'alahuma fi wudu'ihi, kama fi hadisi Abdillah bin Zaid as-sabiqi wa ghairihi, wa yahsulani bi isalil ma'i ila dakhilil fami wal anfi, wal azharu anna faslahuma afdalu min jam'ihima wa sayati. Summa al-asahhu alal fasli yatamadmadu bi gharfatin thalathan summa yastanshiqu bi ukhra thalathan. Wa muqabiluhu yaf'aluhuma bi sitti gharafatin. Wa tartibu bainahuma syartun kama afadahu. Summa wa yubalighu fihima ghairu shaimi li hadisi Laqit ibni Sabirah, asbigh wudu'a wa khallil bainal asabi'. Wa baligh fil istinsyaq illa an takuna shaiman, sahahu Tirmizi wa ghairuh. Wa fi riwayatin li Dolabi fi jam'ihi li hadisi Sauri, in tawadda'ta fa abligh fil madmadati was istinsyaqi. Ma lam takun shaiman, wa isnaduha sahihun kama qalahu Ibnul Qattan, wal mubalaghatu fil madmadati ay yablugha fil ma'i aqsal hanak wa wajhil asnani wal lisati. Dan sunat uduk lom adalah madmadah dan istinsyak. Karena bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam fa'alahuma, geupeubuet lé Nabi akan keduanya madmadah dan istinsyak pada uduknya Nabi, sebagaimana barang yang dalam hadis Abdullah bin Zaid yang telah terdahulu. Dan yang kon dalam hadisnya Abdullah bin Zaid. Dan hasil keduanya istinsyak dan madmadah dengan peutrôh ié u dalam babah dalam idông. Sedangkan yang azhar bahwa tapisah di antara madmadah dan istinsyak leubeh utama daripada tameumeusigoe. Dan sering akan datang masalah peumeusigoe. Kemudian yang muktamad di ateueh pendapat pisah itu geumadmadah dengan saboh, dengan satu kali sikok, sikuk, ha? Dengan satu kali cekuk, satu kali pun saboh sigoe cekuk. Pun cekuk. Basa Aceh berapa? Sigoe teumok, ya. Dengan sigoe teumok akan lhèe goe, itu pasal babah lhèe goe. No. Kemudian istinsyak dengan yang lain lhèe goe. Dan mukabil pendapat sah di ateueh jalan di ateueh pisah, ipeubuet keduanya istinsyak dan madmadah dengan lhèe goe teumok, lhèe goe ciku, lhèe goe ciku. Dan bermula tertib di antara kedua itu syarat sebagaimana barang yang meufaedah akannya barang oleh kata-kata tsumma. Yang kali. Jadi sunat uduk lom adalah madmadah dan istinsyak. Kontak. Ni kontak. Kontak keu son. Karena bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam na neupeubuet mandua boh nyan bak uduk nyan Nabi. Jadi, keudali sunat madmadah istinsyak itu tamak pernah dikeureuja lé Nabi. Lagée bak hadis nyang ka lheueh geupeugah likot, yaitu hadis riwayat Abdullah bin Zaid dan na hadis nyang laén lom menyatakan bak geumeuuduk lé Rasulullah na geuyue istinsyak dan madmadah. Dan hasil keduanya madmadah dan istinsyak deungon tapeutamong ie lam babah dan lam idong. Ie hasil istinsyak deungon na itamong ie. Nyan ka jeuet. Asai ka itamong ie lam babah, ka itamong ie lam idong ka jeuet. Hana payah tarék dan hana payah uet babah uet. Dan bermula yang azhar itu tapisah di antara keduanya istinsyak leubeh gét daripada tapeusapat sigoe istinsyak ngon madmadah. Ini makna tapisah, lheueh tamadmadah ta istinsyak. Kon tapasoe ie lam babah sigoe ngon tahub lam idong, kon lagée nyan. Jadi leubeh utama tapisah. Dan selagi akan datang geupeugah cara peusapat. Ini cara, jinoe cara pisah lé geupeugah. Cara pisah leubeh gét daripada tapeusapat. Dan masalah peusapat geupeugah. Dasar di ateueh yue pisah nyoe khilaf lom para ashabil wujuh. Cara tapisah, tateumok sigoe teumok, tamadmadah lhée goe, óh nyan tateumok sigoe teumok teuk, ta istinsyak lhée goe teuk, nyan leubeh gét. Ketimbang tateumok lhée goe teumok keu madmadah dan lhée goe teumok keu istinsyak. Jadi tacok jadi lhée goe. Sagoe nyoe lhée goe, lhée goe, lhée goe, lhée goe nyoe, nyang baru lhée goe keunoe. Cok sigoe teuk, lhée goe keunoe keu idong. Jadi cok phon lhée goe keu babah, cok keudua lhée goe keu idong. Ketimbang tacok lhée goe cok keu babah, lhée goe cok keu idong. Apa? Cok dua boh jaroe. Cikua. Cikua. Leubeh asie deungon itamong. Meunyoe buet padum jaroe, cok sigoe cok dua boh, atau sunat dua boh sih kan. Meunyoe untuk pramuka kan dua boh cit. Nyan peugah. Maili. Bermula tertib di antara keduanya madmadah dan istinsyak, nyan jeuet keu syarat. Lam arti mubarusah istinsyak nyang na lheueh madmadah. Nyan kheun tertib. Meunyoe awai ta istinsyak dudoe madmadah, nyan sah madmadah mantong, sah istinsyak. Lagée ibi faedah lé kata summa. Ha, peundapat sah tamadmadah lhée boh, óh lheueh nyan baru ta istinsyak lhée goe teuk. Wa yubalighu fihima fi ghairu shaimi, dan dimubalaghah pada keduanya madmadah dan istinsyak lé ureuëng nyang kon berpuasa. Ureuëng nyang hana puasa. Meunyoe pat laén sunat mubalaghah kecuali ureuëng puasa, ya, saban cit kecuali cit. Dan dimubalaghah pada keduanya madmadah dan istinsyak oleh orang yang tidak sedang berpuasa. Karena hadis Laqit bin Sabirah, bak geupeurintah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk geupeujroh uduk, kheun, "Asbigh wudu'ah." Beusempurnakan lé gata akan uduk, beujroh-jroh tameuuduk. Wa khallil bainal asabi', tajilat-jilat di antara asabi'. Wa baligh fil istinsyak, tamubalaghah watée ta istinsyak. Illa an takuna shaiman, kecuali bahwa nalah gata itu yang berpuasa. Jadi lam hadis nyan istinsyak nyang mubalaghah. Madmadah na peugah. Nyoe hadis jih geuriwayat lé Tirmizi, geutasahih lé Tirmizi dan selainnya Tirmizi. Tapi na saboh riwayat tu bagi Daulabi, fi jam'ihi li hadisi Suri. Dalam kitab jamaknya Daulabi. Tapi hadis geuriwayat lé Sauri. Jam'i nyan nama kitab Daulabi, jamak-jamak hadis tadi. Kumpulan hadis. Daulabi bagi hadis nyang geuriwayat lé Sauri. Bunoe Laqi Sabrah. Beu lam riwayat Daulabi, jika gata meuwudhu, maka mubalaghah olehmu pada madmadah dan istinsyaq. Jadi, meunyoe dalil hadis Laqi bunoe geuutamakan karena kuat sahih, maka awai geuboh hadis nyan ilée. Tapi lantaran nyang na lam hadis nyan dah istinsyaq hana madmadah, maka peureulée geuboh hadis nyang laén madmadah. Jadi, deungon dalil nyoe hana lé kias nyan. Ha, seukira kon geubah dalil nyoe, jeuet taki han istinsyaq dan madmadah. Ha, istinsyaq sabab nyang biasa tamubalaghah bak istinsyaq, madmadah geuh nyan cit. Tapi na hadis laén riwayat lom. Tapi kait ma lam takun shaiman, selama tidak adalah gata berpuasa. Sebab sanad dari nyan geutasahih lé Ibnu Qattan. Sanadnya sahih sebagaimana barang geupeugah lé Ibnu Qattan. Memang Ibnu Qattan ngon Tirmizi kan dia kuat Tirmizi. Jadi jih tasahih Tirmizi nyoe tasahih Ibnu Qattan. Maka geuutamakan dari hadis jih. Walau untuk cok keu saboh, waktu keu istinsyaq. Sedangkan keu madmadah dan istinsyaq yang kedua-duanya adalah na dalam jamak Daulabi nyang riwayat hadis dari Sauri nyang geuanggap sahih pula lé Ibnu Qattan. Dan bermula mubalaghah pada madmadah, cara mubalaghah pada madmadah itu ay yablugha bil ma'i aqsal hanak, bahwa ipeutroh deungon ie sitinggi-tinggi hanak. Leueng langét basa Aceh, basa Indonesia peue? Langét-langét. Langét-langét mulut. Bukan langét-langét loteng. Ha, kalau loteng, aqsal hanak, arti langét-langét, setinggi-tinggi langét. Wal wajhai asnan, dan dua pihak gigi-gigi, wal lisati, dan gusi-gusi. Makna jih beuna u luwa, beuna u dalam. Jadi, meukeurana ka tapruek-pruek kan, hana tapruek-pruek meunoe, takumur-kumur aja. Ha, tapasoe mantong. Ya. Wa fil istinsyaq, dan cara madmadah pada istinsyaq, cara madmadah, cara mubalaghah pada istinsyaq itu bahwa ipeuék akan ie bin nafas, dengan nafas, ilal khaisyum. Taruh bacut hingga troh bak alat com-com. Amma shaimu fatukrahul mubalaghatu fihi ma dzakarahu fi syarhil muhadzab. Adapun ureuëng puasa maka makruh bagi gobnyan mubalaghah pada kedua istinsyaq dan madmadah, geuseubut lé Nawawi akan dianya hukum makruh tersebut dalam syarah muhadzab. Jadi, cara pisah menurut Rafi'i bunoe adalah saboh. Oh. Leubeh gét afdal, ya. Leubeh afdal tapisah. Deungon saboh cukue keu madmadah, saboh cukue keu istinsyaq. Untuk lhèe geu istinsyaq dan lhèe geu madmadah. Nyan menurut Rafi'i. Qultu al-azharu tafdhilul jama' bainahuma bi salasi ghuraf. Yatamadmadhu min kullin summa yastanshiqu, wallahu a'lam. Menurut Rafi'i, pisah. Tacok saboh cukue, tamadmadah ilèe, tacok saboh cukue tu, baru taistinsyaq ilèe. Tapi menurut lôn kheun Nawawi, pendapat nyang azhar leubeh utama tapeusapat laju. Deungon lhée goe sikue untuk bandua. Tacok saboh sikue, tapeudot lam babah, taculok lam idong. Tacok saboh sikue, peudot lam babah, peudot lam idong. Nyan keuh meusapat. Hana meuteurtib. Ha, mita beuteurtib je cit, teurtib saboh-saboh pih. Ha, berarti teurtib hanjeuet keu syarat inan. Sebab meunyoe teurtib hanjeuet keu syarat, ka keuh madmadah nyang keudua, ka hana lé teurtib kah? Ka lheueh taculok lam idong. Maka teurtib nyan hanjeuet keu syarat. Meunyoe lagée bunoe, teurtib jih jeuet keu syarat. Tacimok sigoe teumok, tamadmadah dan tapasoe lam idong ju meusigoe. Teumok sigoe teuk, lagée nyan cit bitsalatsati a'dha'i ra'sin dengan lhée boh siku yang bermadmadah daripada tiap-tiap, summa yastansyiqu, kemudian beristinsyaq. Jadi, untuk saboh-saboh meuteurtib. Wallahu alam. Nyoe nan Istidrak Nawawi itu geubri tarjih lé Nawawi. Li hadis Abdullah bin Zaid as-sabiq, karena hadis yang riwayat oleh Abdullah bin Zaid di likot bunoe dan nyang kon hadis nyan. Sedangkan dalam kitab, dalam riwayat Bukhari, daripada hadis riwayat Bukhari, hadis Sahih Bukhari, tamadmad wastansir salasan bisalasi aghrafatin. Bermadmadah olehmu dan beristinsyaq olehmu dan prih olehmu. Tapasoe ie lam babah, taistinsyaq dan tapluh luwa akan lhée goe. Deungon lhée boh siku. Madmad, istansyiq, wastansir. Wastansir, sir kan sir. Nasri, nasri kan? Hi pruh, hi pruh, hi pruh, pruh ngon idong. Pruh ngon idong, pruh ngon babah. Nyoe, ie nyoe dah hi. Sigoe tapruh, sigoe dah hi. Hi. Ataupun pruh lé mu lhée goe. Deungon lhée goe teumok. Tiga kali cukup. Menandakan lhée goe untuk lhée boh. Sigoe goe untuk lhée boh. Ha, sigoe goe tiep-tiep sigoe untuk lhée boh. Qila yajma'u bainahuma bi gharfatin, dan kheun ki jipeusapat di antara keduanya dengan saboh cukuk yang jimadmadah daripadanya akan lhée goe. Kemudian diistinsyak daripadanya akan lhée goe. Nyan peusapat bibi nyoe. Tiga teumok jih sagai. Teuculok jih lam babah lhée goe, tapasoe lam idong lhée goe nyang teungoh nyan. Teumok tiga sagai. Payah jaroe teubi glok tak? Lé-lé dikit. Mau tiga beuna-beuna ka rab ubeut jaroe dah. Tiga untuk dua pu ka rab ubeut jaroe tu. Meunyoe tatiga teumok lhée goe keu babah, lhée goe keu idong, ka beulaku nyan. Nyan urus jar bak kalasin nyan. Oho, jeuet tameusalah. Kiban? Tamat-mat salasa. Tanazuk mah. Tanazuk lagèe mafhum salasan meunoe. Deungon salasan, deungon lhèe goe gharafah. Atau tamat-mat deungon lhèe goe gharafah. Lhèe goe. Ka mandum bak tanazuk bagi tamat-mat, istansyiq dan istansyir. Nyang saboh keu maf'ul, nyang lhèe keu alat. Keubilangan. Arti jih tamat-matan, mat-matatan, wastinsyakan, wastinsyaran akan tiga kali lagi. Salasan, salasa maratin. Lhèe goe alat jih, lhèe goe teumok. Bèk deungon saboh tu, bèk saboh teumok. Sabab jeuet saboh keu maf'ul, saboh muta'allaq, ha? Muta'allaq, muta'allaq keu maf'il, kan? Ha? Pane sikureueng? Kon. Madmadah istinsyaq lhèe boh jih. Lhèe madmadah, lhèe boh madmadah, madmadah lhèe boh, istinsyaq lhèe boh, istinsyar lhèe boh. Nyan ngon sigoe-goe teumok untuk lhèe nyan. Jadi teumok jih sigoe, buet ka lhèe boh. Tiep-tiep lhèe boh buet sigoe-sigoe. Kon lhèe, kon sikureueng goe, sampai laén-laén buet. Madmadah salasan. Istinsyaq salasan. Istinsyar salasan. Meunyoe bilang gaya-gaya nyan, nyoe sikureueng. Tapi nyang peubuet lhèe goe sagai. Hana jih hana muphom sikureueng. Nyan tajak muphom sikureueng, ya. Oh, sebab laén-laén buet. Buet nyan padum goe neuteuk seumayang. Rhah muka, rhah gaki, nyan ka nam goe. Rhah muka lhèe goe, rhah gaki lhèe goe. Ka nam goe man, nyoe keu nyan. Kan taboh pih tamadmadah salasan, ka lhèe goe. Ngon peue lhèe goe nyan, ngon lhèe boh gharafah. Tapisah. Ha. Tapisah. Lagèe muphom taboh pih. Laén bisalasin mutalaq. Ya. Sebagai alat, salasan nyang kali. Alat jih deungon cikue, bilangan cikue jih lhèe. Peubuet nyan sigoe cikue untuk lhèe boh. Sigoe cikue untuk lhèe boh. Man sigoe teumok, hi seubeuna droe kon nyan, hi. Iya, na pakai cikue lé. Pokok jih sigoe cikue, taculok lam idong, tapeulop lam babah, tapruh dari idong, tapruh lam babah nyan. Sama berarti bèk tasot lom. Tarhueb lom bèk, tapruh lé nyan. Óh nyan barô tacikue laén, taculok lam idong, taculok lam babah, tapruh lom. Barô dua goe. Tacikue nyang laén, taculok lam idong, taculok lam babah, tapruh lom. Nyan ka lhèe goe. Lhèe boh buet. Teuma tiep-tiep sigoe peubuet nyan lhèe macam. Nyan nyang hana tabilang keu kali, nyan nyang hana takali. Ha, sabab jih sigoe peubuet. Jadi lhèe goe madmadah, lhèe goe istinsyak, lhèe goe pruh, ha? Nyoe adalah saboh buet kira nyan. Lagèe lhèe goe rhah muka, lhèe goe rhah idong muka, lhèe goe rhah mata, lhèe goe rhah mantong bibi. Tajai juzuk muka, mieng, idong, peuet boh juzuk muka, lhèe goe rhah muka, ka keu-12 rhah muka. Ha, nyan hana muphom keunan. Bukan takali lé geutanyoe. Biasa, nyang muphom keunan meunyoe bisalasin nyan lupa awai. Tamadmadah bisalasin. Baru salasan. Kiban hanjeuet tamadmadah bisalasin, justru teuntang tamadmadah lhèe boh sikue. Meunyoe tapawai jih. Meunyoe tapawai jih, tamadmadah lhèe boh sikue. Óh nyan istinsyak bisalasin, ka lhèe boh sikue treuk, ka laén-laén sikue. Nyan nyang ka salah. Jadi, wa tamadmadah bisalasin, salasan. Wastansyiq bisalasin, salasan. Wastansyir bisalasin, salasan. Nyan sama dengan untuk tamadmadah lhèe boh sikue. Lhèe goe tamadmadah, untuk taistinsyaq lhèe boh sikue jeuet jih. Untuk taistinsyaq lhèe boh sikue, lhèe goe istinsyak. Meunyoe untuk tapruh, kiban tasikue untuk tapruh. Kan, tamong lé, kan? Meunoe nyang ka beutôi. Lhèe boh nyan sigoe peubuet. Lhèe boh nyan. Culok lam idong, pasoe lam babah, pruh nyan sigoe teumok. Jadi, lhèe goe teumok, lhèe goe buet nyan. Nyan nyang hana muphom keu sikureueng. Hana teubiet pih sikureueng keunan. Meunyoe sikureueng, lagèe tapeugah bunoe nyoe sikureueng, tamadmadah lhèe goe lhèe boh teumok. Taistinsyaq lhèe goe lhèe boh teumok. Tapruh lhèe goe lhèe goe teumok pun. Tapruh. Nyan, hana rhot lam surah. Nah. Kan kiban dapat tiga. Alasin alat, bilangan alat jih. Alat madmadah, istinsyak dan intisyar untuk tiap-tiap kali satu kali. Jadi untuk tiga kali, tiga kali. Lhèe goe teumok untuk sigoe peubuet madmadah, istinsyak dan istinsyar. Sigoe teumok. Dua goe teumok untuk kedua. Lhèe goe teumok untuk nyang keu, dalam arti lhèe goe tiap-tiap lhèe macam nyan deungon cara lhèe goe teumok. Untuk keuluar keungki, igoe nyan mandua ju madmadah dan istinsyak sigoe teumok. Sigoe teumok pasoe lam babah, pasoe lam idong ju. Pruh na peuhale ka. Ha, pruh-pruh bai sit. Pasoe sigoe madmadah, lhèe goe peue? Oh, sigoe teumok, lhèe goe madmadah, lhèe goe pasoe lam babah. Sigoe teumok tu, lhèe goe pasoe lam idong, hana jampu. Meuklèh-meuklèh. Hana jampu madmadah ngon istinsyak. Mampu sijampu. Jampu sigoe teumok. Ha, dan keungki. Pat lam. Hana, hana, istinsyak hana jikuk lé, hana geupeugah istinsyak. Hana. Nyan kaki laén nyan. Pendapat asah bunoe bisalasi ghurafin yatamadmadu min kullin tsumma yastansyiqu. Tateumok lhèe goe teumok, nyang madmadah min kullin, watèe kheun min kullin daripada tiap-tiap sekali cekuk. Nyoe nyang surah. Ha. Tateumok, tacekuk tiga kali, tiap kali cekuk tamadmadah, 'oh nyan taistinsyak. Hana peugah pruh. Lam nyoe gata lam hadih. Sabab pakon? Sabab geupeugah pruh lam hadih supaya bèk tapeumada untuk kali nyang keudua ngon nyang pertama. Dalam arti makna mangat tingok, mangat tingok, mangat peue, mangat cekuk laén, nyan baru tapruh. Adak hana tapruh, taruep dalam, jeuet cit na peue-peue. Sebab nyan jeuet keu jeuet. Nah. Jadi nyang tapeureulèe tapeugah, lam hadih na istansyir. Meunyoe bak madlul, bak huköm, hana lé. Hana peugah nyan lé. Sabab nyan mungkin lagèe peugah EU hana treun nah. Hana payah peugah treun. Padum bak na EU. Limong bak, padum bak na treun. Malah badi pakon jak peugah, ha? Supaya mangat sareh, nyang bahwa ata nyang tamong keudua, bèk lé ata nyang pertama. Bèk taruep ie thot. Jadi, boh keudeh laén nyan, cok lah, cok laén. Jadi, bèk meunoe. Ata thot, ha? Jadi, ka geupeugah nyan, boh keudeh ie nyan, nyang ka lam babah, bèk lé cok, nyan teumok lah, teumok laén. Jadi, nyoe mangat sesuai hadih ngon huköm. Nyang huköm nyang azhar adalah tapeusapat. Cara peusapat, lhèe goe teumok, tiep-tiep goe teumok. Tiep-tiep goe teumok untuk madmadah, 'oh nyan taistinsyak. Keu dali jih hadis, salasan bisalasin. Berarti tiep-tiep satu kali untuk satu kali. Istinsyak dan tamadmad dan membuang. Nah, istasnas nyan membuang. Untuk tatulang huköm bak hi hana rôh cukôp, kan? Nyoe dah hadih kan, bayang keunan, muaham keunan. Bak hi pih dah cukôp. Karena dah na dok mé kan. Ya, kiban harôh cukôp. Rôh si cukôp bak hi. Kiban harôh. Deungon cukôp nyan beuna tapasoe, beuna tabeudeh. Beuna bèk, kan tahiru, ku tahiru. Ha, beuna tapasoe lam babah, beuna pasoe lam udông, 'oh lheueh nyan taböh. Nyan keuh, cukôp phôn nyan kana lhèe boh. Tacukôp phôn, tapasoe lam idông, tapasoe lam babah, tahi ata nyan. Nyan cukôp phôn. Keupeue nak peugah lagèe nyan tadi? Bèk tacok ie nyan lom, tapasoe lam babah, tapasoe lam idông. Beuna cukôp laén. Sabab meunoe, ubat tacukôp phôn, tapasoe lam babah, tapasoe lam idông. Kemudian hana taböh, tapasoe keunoe nyoe lom. 'Oh lheueh nyan tapasoe lam babah, tapasoe lam idông lom. Bèk lagèe nyan. Nyoe sehingga geupeusareh lam hadis. Tapi watèe ka geupeugah, hana payah peugah lé nyan. Watèe kheun lhèe boh cukôp bak huköm, nyoe ata nyang cukôp phôn meunoe hana pakèk lé cit ka mustakmal. Walaupun mustakmal ka sunat. Ha, lagèe meunyoe kheun bak rah punyueng keudeh, bima'in jadidin. Keupeue kheun bima'in jadidin? Bèk sisa ie tarah ulèe. Jéh huköm, nyoe dalil. Lam dalil na geuboh istansyir, nyan meunyoe jih. Na geuboh hi nyan, keupeue? Supaya bèk tacukôp ata thot. Nyan. Cuman lam huköm pakon hana geuboh, siasa geuyue cikue lhèe goe cukôp adalah kon lé atra thot. Cuman hadis nyan payah beujeulaih. Bèk piké treuk madmadah, istinsyak dan deungon lhèe goe cukôp. Tacukôp atra thot kiban. Tacukôp atra thot kiban. Makna jih, tapluh lam basot, tarup lom lé nyan. Nyan makna jih wastansir. Jadi bunoe kheun min kullin. Min kullin. Nyan min kullin peue? Min kulli salasi ghurafin. Artinya min kulli wahidin. Min kulli wahidatin min salasi ghuraf, daripada tiep-tiep sigoe nibak lhèe goe, nyang makna bi salasin. Ya, yatamadmadu tsumma yastansyiqu. Yang madmadah deungon tiep-tiep, kemudian diistinsyak deungon tiep-tiep. Arti jih, deungon tiep-tiep satu kali tamadmadah, taistinsyak. Mah ka boh inan, marratan wahidatan. Tamadmadah, taistinsyak satu kali. Deungon satu tiep-tiep satu kali cuku, inan na tamadmadah, na taistinsyak, na taistinsyak. Padit goe taistinsyak, tamadmadah? Sigoe. Deungon cuku, deungon tiep-tiep satu kali, deungon kali nyang laén, sigoe madmadah, sigoe istinsyak. Ya, cuman nyang neutanyong lé droeneuh. Ya, meunyoe neutanyong, pakon lam hadis tamadmad wastansyiq wastansir? Kan pakon nyang keu tamadmad tsumma stansyiq wastansir? Sedangkan lam huköm na tsumma, lam hadis hana tsumma. Ka nyoe? Nyan jeuet neutanyong. Pakon? Ya? Ha, itunyok hadis lé praktek Rasulullah. Itunyok hadis lé buet. Jadi hadis qauliyah, watèe kheun wa keu mutlak jamak, jeuet awai, jeuet meusigoe. Ha, wa mutlak jamak, jadi meusapat asai madmadah, awai madmadah dudoe taistinsyak jeuet. Awai taistinsyak dudoe madmadah jeuet. Tapi watèe kalon praktek Rasulullah, selalu awai madmadah dudoe taistinsyak, maka ditafsir hadis qauliyah dengan hadis fi'liyah. Muqabil azhar, qil, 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 ka muqabil azhar. Al-azhar tafdilu, wallahu alam, kabeh. Kabeh. Pan. Hana payah apa? Hana payah kan tu. Oh, ya. Oh, najib. I. Summa yastansyiqu au yukhallilu bainahuma. Ataupun hana taistinsyak, tapisah di antara keduanya. Salah lahu ayat. Artikan summa nyan adalah tapisah, bèk meusigoe. Bèk meusigoe tapasoe ngon babah ngon tapasoe lam idong. Ha? Bak yastansyiqu. Ha. Bèk summa yastansyiqu bak pendapat azhar meunoe. Oh, bèk kah, bèk lé. Kemudian diistinsyak ataupun kon diistinsyak, meunyoe takalon, meunyoe teuga atah ngon, oh. Kon keu geulantoe istinsyak. Takhlil. Kan dalam kepat pih sang oi nyang kon au. Meunyoe au ngatah takhlil di ateueh istinsyak sama dengan meunyoe hana istinsyak takhlil. Kiban? Oh, ya. Digai Allah. Yujma'u bainahuma. Nyoe keuh nyan, Al-Azhar bunoe watèe geumukabalah ngon qil, ya. Nyoe keuh pada kalon lé peue sabab. Keu masalah nyan teutap ilée, ya. Ka. Jadi saban lagèe idéh cit rupanya nyoe. Qultu al-azhar tafsilul jam'i bainahuma. Wa alal fasli al-asah cit. Jadi al-azhar tafsilu nyang inan dilèe. Meunyoe idéh al-azhar tafdilu peue? Fasal, ya. Di Nawawi nyang azhar geuutamakan pisah. Nah, jadi di ateueh pisah, cara nyang afdal nyang qil, al-asah alal fisal. Alal fasal. Inoe meunan cit. Nah, qultu al-azhar tafdilul jama' bainahuma. Wal asah alal jama'. Nah, gede-gede. Jadi, qil nyan muta'allaq kepada ata gede-gede likot. Nyang kuat pendapat ashabil wujuh tadong di ateueh cara peusapat, nyang kuat cara jih, nyoe keuh lagèe geupeugah. Wa qila dan muqabil asah. Keumpat teubiet nan. Bak kheun bisalasi ghurafin inan wa alal fasli wa alal jam'i fil asah. Nah, cara jih bisalasi ghuraf. Jadi khilaf ashabil wujuh cara jamak. Sebagaimana khilaf ashabil wujuh cara fasl menurut Rafi'i. Nampak ya? Jadi qil nyoe muqabil asah nyang gede-gede likot salasi ghurafin. Meunyoe idéh wa alal asah, wa alal jam'i. Nyang khilaf cara jih, nyang muktamad menurut pendapat ashabil wujuh, sigoe teumok tapeubuet dua macam laju. Istinsyak, madmadah. Sigoe teumok teuk istinsyak madmadah, sigoe teumok teuk istinsyak madmadah. Kheun qil ka lagèe nyan, tapeusapat di antara keduanya. Cara jih saboh teumok, madmadah dan istinsyak, ha. Ha, tapeusapat di antara keduanya, saboh teumok untuk madmadah, lhèe goe, saboh teumok untuk madmadah, untuk istinsyak, lhèe goe. Ataupun tatakhlil di antara keduanya. Sigoe teumok, tapeuduek sigoe untuk madmadah, sigoe untuk istinsyak. 11 goe. Jadi cara tamah, tamah laén saboh teuk. Berarti surah tamah. Cara jih teunoe peue kan? Dalam Tuhfah kalian lewat. Cara jih. Ya, si hatta yantaqilul udhu ila udhwin, istinsyak nyang ka ilat jih. Oleh nyan, wa qila yajma'u bainahuma bi ghurfatin wahidatin. Saboh teumok. Tapeusapat. Wa alaihi qila. Dua boh. Yatamadmadhu salasan wala'an summa yastansyiqu salasan wala'an. Lagèe nyang na sinoe. Nyang geukheun lé Qulyubi au yukhalliluha, wa qila yatamadmadhu summa yastansyiqu awalan, summa saniyatan kadzalika, summa tsalitsatan kadzalika. Nyan makna tatakhlil. Makna tatakhlil tapisah di antara kali pertama, madmadah pertama dengan istinsyak pertama. Di antara madmadah pertama dengan madmadah yang kedua, tatakhlil dengan istinsyak. Berarti hana tapeuiréng-iréng madmadah. Lheueh tacok phon, tamadmadah, taistinsyak. Oh, nyan, tamadmadah, taistinsyak. Jadi madmadah yang kedua ka taikhlal, ka tatakhlil dengan istinsyak pertama. Madmadah nyang keulhèe ka tatakhlil dengan istinsyak nyang kedua. Ya makna au yukhalliluha. Kiban? Lhèe boh jih. Lhèe boh cikue. Phon-phon, cikue pertama, madmadah istinsyak. Cikue nyang kedua, madmadah istinsyak. Cikue nyang keulhèe, madmadah istinsyak. Kiban? Melé. Dua lhèe, lhèe boh. Bi salasi ghurafin yatamadmadhu min kullin. Nyan tabunoe. Qila yatamadmadhu summa yastansyiqu. Summa tsaniyatan kadzalika, summa tsalitsatan kadzalika. Siku. Berarti saboh siku aju. Saboh siku untuk lhèe goe. Lhèe goe sapeue. Keungki peusapat di antara keduanya dengan saboh siku. Ka. Wa alaihi yatamadmadhu salasa wilaan, summa yastansyiqu salasan. Jadi saboh siku untuk lhèe goe madmadah dan saboh siku untuk lhèe goe istinsyak. Berarti sigoe siku, kon dua goe. Sigoe siku untuk madmadah dan istinsyak, dan untuk madmadah lhèe goe, nyan untuk istinsyak lhèe goe, ataupun saboh siku, madmadah istinsyak, madmadah istinsyak, madmadah istinsyak. Hana itumok lé ya, lhèe boh siku, saboh siku. Meunyoe itumok, ka sagai pada paksa ka? Kiban? Tiga yo. Han, saboh siku. Wa qila yajma'u bainahuma bi ghurfatin, kon dua goe. Sigoe siku aju, hana sigoe siku treuk. Jipeusapat di antara keduanya madmadah isyak dengan sekali siku. Nyang madmadah lhèe-lhèe goe, kemudian ji-istinsyak daripadanya siku nyan lhèe goe. Jadi ha iwoe bak ghurfah nyan. Kan ha ba min ha iwoe bak ghurfatin, sini kali berat. Yajma'u bainahuma bi ghurfatin. Ipeusapat di antara keduanya dengan saboh siku. Bri salah surah bunoe, nyang beutôi. Ipeusapat di antara keduanya dengan saboh siku. Nyang imadmadah daripada siku nyang saboh nyan lhèe goe, kemudian diistinsyak daripada siku nyang saboh nyan lhèe goe. Jadi sigoe siku sagai. Hana, keupeue dua goe lom? Hai ka tapeugah saboh, keupeue dua goe? Kon, kon, kon. Neukalon di kitab. Kan neukalon di kitab dan baca babah lom. Neukalon di kitab ke. Ipeusapat di antara keduanya dengan saboh siku. Nyang imadmadah. Bèk neukalon di babah lom, kalon keunan lom. Neukalon bi ghurfatin. Nyang imadmadah daripada siku nyan lhèe goe dan diistinsyak daripada siku nyan lhèe goe. Ka di lam kitab. Ha, tiga. Lhèe goe untuk madmadah, lhèe goe untuk istinsyak. Kiban? Han ka leubeh mudah. Istinsyak buet itu BI ya. Pane na tang-tang la salah rapat bagi. Kiban? Kiban lom? Nyang beusike lah putra. Ya. Maksud dah. Ha. Saboh keuh? Jipeusapat di antara keduanya peue? Madmadah dan dengan peue ipeusapat? Dengan sigoe teumok. Sigoe teumok. Peue tateumok ngon jaroe, peue tateumok ngon ceunue. Nyang imadmadah daripada teumok nyan akan lhèe goe. Kemudian diistinsyak daripadanya lhèe goe. Kan kemudian dengan saboh teumok diistinsyak. Ha, kan kemudian saboh teumok tu nyang diistinsyak daripada teumok laén, hana. Teumok thot. Minha teumok thot. Jadi sudah salah surah lôn bunoe, bèk ingat di ata lôn. Meunyoe salah surah lôn bunoe, maka di babah lôn muphom surah thot lom. Maka hana bi lé di babah. Sabab ka lheueh surah salah. Meunyoe ka lheueh surah babah, meunyoe surah salah, nyoe dan di babah salah sabe-sabe kan. Maka di kitab inoe. Ha. Keempat. Ya. Mungkin dalil laén tu nyoe. Daud, Abu Daud ho. Lakin fihi rawin dhaif. Dalil palsu. Ataupun dalil nyang laén kadang pat. Meunyoe Al-Azhar bunoe lagèe bunoe, tamadmad wastansyiq salasan bi salasi gharafatin, nyan ka jeulaih. Lagèe madlul kana lam hadis. Dan keungki dijamak di antara keduanya dengan gharfat, dengan gharfatin, dengan saboh teumok, dengan sigoe teumok. Gharfah nyan masdar marrah, Satu kali teumok. Nyang jikumur-kumur nibak teumok nyan lhèe goe, kemudian diistinsyak daripada teumok nyan lhèe goe. Ha. Qila dalam, au yukhalliluha. Ya, daripada surah tadi dalam. Au yukhalliluha, nyan watèe geusurah dalam peue? Dalam Tuhfah, jipeusapat deungon saboh teumok madmadah dan istinsyak. Sigoe, madmadah dan istinsyak sigoe treuk, madmadah dan istinsyak sigoe treuk. Jadi geutakhlil. Meunyoe inoe tauliah, piréng-piréng. Madmadah sa dua lhèe. Istinsyak sa dua lhèe. Isideh madmadah istinsyak, madmadah istinsyak, madmadah istinsyak. Teumok, sekali teumok cit. Teuma peue hadih ureueng nyan, nyan keuh kadang-kadang jadi laén. Nyang keureuntèe, sinan hana hadih, ya. Nyang au yukhallilu bainahuma. Jadi au beutôi au nyan, kon au ilèe. Nyan au nyan kon bak summa yastansyiqu nyan, ha, bak phôn laju. Jimadmadah, jipeukhaleueh idéh gata. Jitakhlil antara madmadah dan jih. Jadi, deungon saboh cikue, dimadmadah dan diistinsyak. Phôn, nyang keudua lagèe nyan cit, nyang keulhèe lagèe nyan cit. Jadi, lhèe boh buet nyan meuselang-seling, tapi deungon saboh sikue cit. Meunyoe bunoe, meuiréng-iréng madmadah deungon saboh sikue, kemudian jipeuiréng-iréng istinsyak deungon saboh sikue. Keu dalil, gohlom na inoe. Inoe liwurudit tasrih bihi, ka sareh geuyue lé Rasulullah dalam hadis riwayat Bukhari. Bunoe soe po hadis? Nyang riwayat Bukhari. Ya, yakin. Keu dalil asah, keu dalil asah nyang na peugah. Bikaunil jama' bi tsalatsi ghuraf yumadmidu summa yastansyiqu. Nyan sareh, sareh dalil. Man dikil nyoe peue hana meurumpok dalil nyan ataupun na kalon mangkul, nyang laén mangkul fi'li. Hana geupeugah dalil. Jadi nan menurut Nawawi yang azhar adalah jamak. Cara jamak menurut asah, nah, sigoe cikue untuk madmadah dan istinsyak, sigoe cikue untuk madmadah, cikue yang kedua untuk madmadah dan istinsyak, cikue yang keulhèe untuk madmadah dan istinsyak. Namun na nyang peugah cara cikue jih adalah sigoe cikue mantong, nyoe tamadmadah meuiréng-iréng, taistinsyak meuiréng-iréng. Saboh teuk peundapat, sigoe cikue mantong, tamadmadah dan istinsyak, kali pertama, kali kedua lagèe nyan cit, kali keulhèe lagèe nyan cit. Nyang cikue teutap sigoe. Nyan keudua 12 jaroe, cikue 12 jaroe. Nyan hék daripada pita. Jadi, daripada tacok 12 jaroe saboh keu babah, saboh keu leubeh gèt tacok 12 jaroe, tapeusapat lé ie. Lagèe tacok 12 jaroe untuk muka, untuk muka kan 12 jaroe cukup kan. Supaya mangat beusigoe keu muka ka hana sunat tayamum. Rhah muka ka hana sunat rhah uneun. Hana sunat uneun lagèe, sabab geucuku dua boh jaroe. Untuk mangat sigoe, cudiek di mata, cudiek di mata. Ha, sini sigoe dua boh cuku. Kon. Hai meunyoe ureueng 11 jaroe ka keuh, ka teupeue ada mang. 12 jaroe. Ataupun ureueng hanjeuet keu peusapat jaroe uneun ngon jaroe wie. Oh, idong asai ka trok ka jeuet. Hana meudarat dah. Oh, khaisyum, ha? Udah kat oh, khaisyum. Geuyue tarek bacun tu. Nyang keujeuet wudhu, hanjeuet kram-krum. Nyang kram-krum beureusen. Maka asbigh wudhu nyan beusederhana, beuleumah lembut dalam wudhu. Inoe nyang peugah dalil untuk pisah di antara keduanya itu geukieh di ateueh nyang kon keduanya. Bina anggota wudhu bandum pisah-pisah, pasal istinsyak ngon madmadah ka sigoe. Itu kieh di ateueh selain keduanya. Pada bahwa sungguhnya selain keduanya, la yantaqilu ila tathiri udhwin illa ba'dal faraghi mimma qablah. Hana berpindah kepada anggota yang lain kecuali watèe lheueh selesai daripada anggota sebelumnya. Nyoe keu dalil geuyue pisah. Jadi tamadmadah lhèe-lhèe goe, oh nyan baru taistinsyaq lhèe goe. Keupeue tateumok sigoe istinsyaq ngon madmadah, tapeusapat-sapat. Ata laén hana peusapat goe, nyan keupeue peusapat. Wa rawa Abu Dauda haditsa annahu sallallahu alaihi wasallam fasala bainal madmadah wal istinsyaq, lakin fihi rawin dhaifun. Dan geriwayat oleh Abu Daud akan hadis bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah geupisah di antara madmadah dan istinsyaq, tapi bak hadis nyan na sidroe perawi nyang dhaif. Mana dhaif? Kemungkinan lemah ingatan, kemungkinan kureueng keadilan, na mutakallam fih. Ni istilah hadis laén, mutakallam fih ka laén. Na kheun gob, bahasa nyoe na kheun gob. Watèe kheun na kheun gob, na kheun gob hana adé. Na kila, mutakallam fih. Dan riwayat oleh Ibnu Sakan dalam kitabnya Ibnu Sakan yang kenal dengan Sunan Sihahil Ma'surah, bahwa Ali bin Abi Thalib dan Utsman geumeuwudhu oleh keduanya lhèe-lhèe goe dan geuasingkan madmadah daripada istinsyaq. Kemudian kheun oleh keduanya, "Hakadha tawadda'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Meunoe geumeuwudhu lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di pendapat sah geupeunanggong kepada jeuet. Kepada berarti jeuet lagèe nyan. Di lôn Rasulullah na geumeuwudhu lagèe nyan, kon sabe berarti na lôn kalon lagèe nyan geumeuwudhu Rasulullah. Berarti mana jih jeuet, nyang afdal lagèe nyang biasa. Mungkin di ureueng nyang afdal jamak. Mungkin pendapat gobnyan hana troh hadis nyan dalam, ataupun sabab inoe kan, dalam arti dalam hadis Bukhari nyoe, seluruh pendapat, seluruh ulama menganggap itu kuat kan. Na cit ulama nyang dalam Bukhari nyan geuanggap dhaif, na cit lagèe nyan. Ha, lam pandangan gobnyan. Mungkin lam pandangan gobnyan kureueng-kureueng dhaif ataupun hadis nyan jeuet. Nyang buet nyang biasa lagèe nyoe, nyang buet lagèe biasa pisah aju. Buet laén teupisah goe. Buet nyan peupatai teupat-teupat. Cuma keupeue di teupat-teupat tu peunyata jeuet. Nggak geubalek bunoe. Di bunoe sareh hadis lagèe jih, berarti jih nyang yue. Na hadis lagèe nyoe, nyan untuk menyatakan nyoe jeuet. Ha, kon mesti lagèe jih. Jadi, nyan ban cara ijtihad. Kita het lagèe ijtihad. Lagèe jih utak ijtihad lé Ahmad bin Hambal, watèe geupeugah lé Rasulullah, "Fakmili Sya'ban, data Sya'bata salasina." Ijtihad Ahmad bin Hambal, berarti malam 30 nyan, geupeue, uroe 29 jih kira 30 mana jih. Jih singoh puasa aju. Mana sempurnakan bilangan Sya'ban 30, tu nyang 29 nyan takira aju 30. Singoh wajéb puasa aju. Hai, kalau dah kem, tapi dasar pegangan memang. Dengan mana asai ka dudoe singoh puasa aju. Kira nyan ka 30 jeuet kira. Berarti salah bileung 59. Ataupun tanggap 30, tahukum hukum 30, jadi hana payah. Hana payah pun, hana payah, hana hitung lé buleuen Sya'ban. Singoh kira aju keu Ramadan. Asai ka dudoe, singoh kira keu Ramadan aju. Jadi, siap meunyoe ka dudoe, ataupun ka teututup deungon ka dudoe hana mungkin deuh kalon buleuen, nyan nyoe ka wajéb berpuasa menurut mazhab Hambali. Jadi, ya. Kata lurah itu kata game ni. Sabab ka biasa ke nyoe, nak baca cap ikon. Mana sempurnakan 30, iaitu uroe 30 takira, uroe singoh mantong takira keu Sya'ban supaya troh Sya'ban 30. Maksud bak tamita afdal lagèe sembahyang suboh nyoe awai. Lagèe, tapi na mazhab leubeh gèt mutakhir sembahyang suboh. Jadi nyang Peue mazhab, eh? Nyang na mazhab teuleueng Isya. Meunyoe suboh sang hana mazhab takhir. Di Turki lagèe nyan, masjid awai, wirid lé, ati karat duit mata uroe baru nunggu suboh. Ya, tu. Mungkin sini mungkin mazhab lah. Mazhab. Mazhab Hanafi ya kan, ya kan. Mana sudah kan, tak bagi afdal suboh awai. Niet kon rencana beuteulat, nyang meurumpok ka afdal. Cok inan bacut mazhab nyan. Kadang teukhém, meunyoe teukhém hanjeuet. Ha? Dalam arti makna jih aneh mazhab nyan, apa namanya. Maka ikut pendapat nyan hanjeuet. Pendapat cara ikut pendapat apa? Cara ikut pendapat dan até, soe leubeh kuat, leubeh beutôi. Sabab mujtahid beutôi meurumpok phala saboh, meurumpok phala dua, salah meurumpok saboh. Nyoe mazhab Hanafi, meunyoe ka reudok singoh puasa aju. Mazhab Syafi'i, meunyoe ka reudok singoh hana puasa, lusa baru puasa. Nyoe teuh phui até tanyoe. Brat até. Brat até keu mazhab wajéb puasa até singoh tanyoe. Hanjeuet tam kudang pendapat Syafi'i, meurumpok puasa lusa hanjeuet. Nyang jeuet seimbang lam até geutanyoe. Seimbang lam até geutanyoe, mazhab Syafi'i nyoe hana tuho, mandua malem. Nyoe silong keunoe pisang beutôi mantong syak bainahuma. Dah nyang leubeh utama hana leubeh dah, sadum dua. Nyan jipiléh. Meunyoe droeneuh pendapat nyan ka neuanggap beutôi, nyan meusti piléh pendapat nyan. Tapi meunyoe pangkat nyan, pangkat Syafi'i nyan neuanggap beutôi, hanjeuet piléh pendapat jih. Tapi meunyoe di antara peutimbangan dua, jeuet dipiléh. Ha, tapi piléh nyan bukan karena mangat-mangat. Ha, kiban mangat-mangat. Meunyoe bak buleuen Ramadan tapiléh pendapat Syafi'i, batal puasa. Meunyoe bak buleuen Syawal tapiléh pendapat Ahmad bin Hanbal, wajéb puasa, wajéb uroe raya aju. Nyang piléh geuh nyan hanjeuet. Kon piléh untuk mudah. Piléh untuk ikheun lé até. Untuk ikheun lé até teuh. Jadi meunyoe saban bak até jeuet. Tapi meunyoe lé até tanyoe aneh pendapat nyan, hanjeuet. Hana. Dan teuh Imam Afdal bak akhé. Mat lé wirid lé. Hana wirid lé suboh-suboh ni, wirid sebelum. Wa taslisul ghasli wal mashi, dan sunat lom peureulée geurhah dan peureulée geusampoe, karena hadis nyang diriwayat oleh Muslim daripada Utsman, annahu sallallahu alaihi wasallam tawadda'a thalathan thalathan. Wa hadisu Abi Daud an Utsmana annahu sallallahu alaihi wasallam tawadda'a famasaha ra'sahu thalathan. Sunat lhée goe bak manoe, bak rhah ataupun bak sampoe. Bak-bak nyang geurhah pih lhée goe tarhah, bak-bak nyang geusampoe pih lhée goe sampoe. Karena hadis Muslim bahwa Rasulullah geumeuwudhu lhée-lhée goe mandum. Teuntang masalah sampoe, sareh lam hadis Utsman, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam geumeuwudhu dan geusampoe ulée lhée goe. Bunoe tawadda'a, harôh sampoe-sampoe, harôh rhah. Sedangkan lam hadis Utsman khusus sampoe mantong. Khusus sampoe mantong. Maka dalil yang pertama secara umum, lebih kuat daripada hadis yang kedua. Maka ramailah hadis yang pertama untuk rhah dan sampoe. Sedangkan hadis yang kedua geupeukuat masalah sunat bak sampoe. Bék meuwah manoe tawadda'a rhah mantong. Qala fi Syarhil Muhadzab ka Ibni Salah isnaduhu hasan. Meunyoe jih sahih, nyoe hasan. Maka awai geucok jih lé. Wa rawal Bukhari, dan riwayat Bukhari bahwa sungguh Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a marratan marratan wa tawadda'a marrataini marrataini. Keu dalil sunat, Bukhari na geupeugah Rasulullah na geumeuwudhu tiga-tiga cit. Dan na geumeuwudhu ada dua-dua goe. Yang menandakan yang kurang daripada lhée adalah bayan jawaz. Berarti lhée bunoe kon wajéb. Dalam hadis Abdullah bin Zaid nyang ka lheueh geupeugah di likot, bahwa sungguhnya Nabi geurhah muka lhée goe dan dua jaroe dua goe. Dan geusampoe ulée hana geupeugah padum goe. Faqbala biyadaihi wa adbara marratan wahidatan. Hana ho geupeugah. Geusampoe ulée sigoe. Geuhadap deungon jaroe, geuba ukeue deungon dua jaroe, dan geuba u likot sigoe. Mubalek. Menandakan ba ukeue sigoe kemudian ba u likot sunat. Geubalek. Rasulullah pernah geumuduk, geurah muka lhèe goe. Trok geujaroe dua goe. Geusampoe ulèe ri keunoe sigoe. Padahai nyoe kon baru sigoe. Tadi likot keunoe ukeue, ya. Fa aqbala biyadaihi wa adbara. Maka geuhadap deungon dua boh jaroe nyan, geupeukeue deungon dua boh jaroe nyan dan geupeulikot sekali nyang laén. Kiban surah geupeukeue. Peue geuba dari, geumulai dari keue. Geuba dari keue. Nyoe idéh sunat idéh kiban cara? Sikalon sunat likot. Kiban kheun dari keue idéh, aqbala peue adbara. Ibarat likot sikalon sigoe. Mashu kulli ra'sin ukeue? Ukeue, ya. Kau likot, kita kalau ukeue. Kheun aqbala kheun. Mana aqbala, aqbala, aqbala. Na geuh dalam aqbala. Tuhfah mungkin na geuh. Syarah hadis. Hadza mustahabun bi ittifaq ulama kan. Maksudnya tariq isti'ab ra'si wa usul ma ila jami sya'ri. Jadi fa aqbala mulai rot keue. Fa adbara mulai rot likot. Jadi lagèe buet geuyue meunan. Kon mubalek. Geusampoe ulèe, geumulai rot keue. Maknanya geupeuliwang likot supaya isti'ab. Mana isti'ab? Ôk nyang sujud keudéh, watèe hana keunong ie. Hana keunong sampoe, watèe geubalek ka keunong. Na geupeugah, bahwa ureueng nyang hana cukôp ôk, hana cukôp ôk, hana cukôp ôk, hana payah, asai ka leungkap ka jeuet. Hana payah balek lé, ya. Jadi lam hadis nyan menandakan buet lhèe-lhèe goe bunoe huköm jih sunat. Deungon dali Rasulullah pernah neutinggai, na nyang buet dua goe, na nyang buet sigoe. Wa ya'khudhu syakku bil yaqin minas salas fayutimmuha. Dan jicok lé ureueng nyang ragu, deungon peue jicok deungon yakin daripada lhèe goe, maka sempurna ia nyang ragu akan nyan lhèe goe. Ragu peue dua peue sa ka. Tacok sa supaya mangat geunap lhèe, lhèe lam yakin teuh. Peue ragu peue sa ka, peue dua tanyoe. Nyan tajih ju dua goe treuk. Berarti nyang lhèe ka na. Peuet hana teuntèe. Nyang lhèe ka pasti na, peuet hana teuntèe. Jadi takeubah ata nyang hana teuntèe. Takira ju hana ata teuntèe. Berarti lhèe ka na. Kheun ki bil aksar. Icok deungon nyang leubeh le. Peue sa peue dua, kira dua nyoe. Boh sigoe treuk. Peue dua peue lhèe, cok lhèe. Bèk lé boh. Sehingga hana teujadi leubeh, padahai leubeh huköm jih meukruh. Bahkan kheun ki hareuem. Meunyoe ie masbulah hareuem keu lhèe. Mana masbulah, masbulah nyang khusus keu udhu. Musabbalah lil udhu. Meunyoe kulah geutanyoe ka makruf jipakèk keurah ié, jipakèk keurah èk, jipakèk keurah aki. Jadi hana lé hareuem, makruh mantong. Sabab kira atra keupeuet nyan lagèe tarah aki. Jadi bila saboh-saboh masjid ka makruf keu peulaku keu laén nyang ka jeuet. Tapi bila saboh daerah, kadang daerah cit ie jih khusus untuk seumayang dah wajéb-wajéb mantong, sunat jipakèk. Sabab ie hana. Nyan, jeuet leubeh. Keu hareuem. Tapi geupeutanggong, nyang peugah hareuem nyan, nyang keu lagèe nyan. Ka jeuet droe teuh, ie gob. Kiban? Kon, pendapat pih nyoe cocok keu jumlah rakaat seumayang jih? Rakaat seumayang? Lagu dia jumlah rakaat, cocok keu pendapat pih nyoe. Oh, mana peugah inoe? Babek hareuem jih, hareuem jih, makruh jih. Ka jih man hanseb hareuem. Nyoe inoe meunyoe hanseb hana peue-peue, khilaf aula. Ha, meunyoe leubeh nyang makruh dan na ureueng peugah hareuem. Ha, kheun ki khilaf aula, kheun ki. Huköm peuleubeh khilaf aula, ini lhèe boh peundapat cit. Berarti saban. Barô beureukoh meuyakin geudoe, geukheun lé wajéb peurtama, barô meukruh beuyakin leubeh. Meunyoe hana yakin leubeh, hana meukruh. Jadi, tacok atra nyang niet, hana dasar meukruh, sabab hana yakin leubeh. Beureukheun kitab saboh teuk? Na kitab saboh teuk? Kiban? Wallahu a'lam bishawab, ilaihi marji' wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tanzihu. Wa annahu laisa bi jismin musawwarin wala jauharin mahdudin muqaddarin, wa annahu la yumasilul ajsam, la fi taqdir wala fi qabulil inqisam, wa annahu laisa bi jauharin wala tahiluhu jawahiru, wala bi aradin wala tahiluhul aradu, bal la yumasilu maujudan wala yumasiluhu maujudun, wa laisa kamitslihi syai'un wala huwa mitslu syai'in. Wa annahu la yahuddu miqdar, wa la tahwihil aqtar, wa la tuhitu bihil jihat, wa la taktaniful ard, wa la samawat. Wa annahu mustawin alal arsy alal wajhil ladzi qalah, wa bil ma'na alladzi aradah, istiwa'an munazzahan alal mumasah, wal istiqrar wat tamakkun wal hulul wal intiqal, la yahmilul arsy, bal arsyu wa hamalatuhu mahmuluna bi lutfi qudratihi wa maqhuruna bi qabdatihi wa huwa fawqal arsy wa fawqa kulli syai'in ila taqumus sa'ah. Fauqiyatun. La taziduhu qurban ilal arsy was sama, kama la taziduhu bu'dan ilal ardi was sara. Bal huwa rafi'ud darajat anil arsy, kama annahu rafi'ud darajat anis sara. Wa huwa ma'a dzalika kullu qaribun min kulli maujudin, wa huwa aqrab lil abdi min hablil warid, wa huwa ala kulli syai'in syahid. Id la yumasilu qurbatu qurbil ajsam kama la tumasilu zatuhu. Id la yumasilu qurbahu qurbal ajsami kama la tumasilu zatuhu zatal ajsam.